Diyor deminki oturarak yap. Demin otur. Evet. Kronik yağlı burç gıcırtısı geliyor araçtan. Yağlı burçlar yeni koymuştum biliyorsunuz lenfördür. Ses duyuyorsunuz. Şimdi sesin geldiği yer nereymiş bakın. Nereymiş bakın. Şu viraj çubuğunun lastiği. Buna da elinizi dokunarak, şu an telefon olduğu için elimde bakamıyorum. Elinizi dokunarak anlayabilirsiniz. Dur. Evet şu. Görüyorsunuz. Şimdi ben oraya arasında şırıngayla arasında bir yağ sıkacağım şunun arasında. Zaten görüyorsunuz kenarlarından şey çıkmış. Böyle. Ses buradan geliyor. Elimi dokunarak ikisini de çözdüm. Evet bilginiz olsun. O ses sadece yağlı burçtan olmayabiliyor. Oradan oluyor. Evet arkadaşlar. Şimdi aracın altına girdim. Şöyle altına taş koydum ikisine de. Ses tam buradan geliyor. Bundan da geliyor. Ya viraj çubuğunun lastiğinden. Bir de şu. İki taraflı. Ama şundan çok geliyordu ses. Şimdi sallasana aracı. Bak şimdi ses yok. İyice salla. Aynı şekilde bu. Bu. Pardon. Bu. Bu da ses yapıyordu bir de. Bunu şeyle pas gıcırda kesici şey var VD40 gibi. Onu sıktım. Göstersene de mi VD40 yok mu? Yazısını göster şunu. Şunu kıstım. Şurada yazıyor zaten. Gıcırtı susturucu. Gıcırtı susturucu sıktım. VD40 gibi bir şey evet. Şu anda hissediyorum. Yani bilginiz olsun arkadaşlar. Kronik yağlı burç sesi gibi ses geliyor. Ben yeni taktım lenfördü biliyorsunuz kendim. Meğerse ses buradan geliyor. Gıcırtı. Şu an ses kesti. Salla Muhlis. İyice salla. Evet arkadaşlar bilginiz olsun. Tekrar yine ses yaparsa değiştireceğim bunları. Yani boşluk yok çünkü. Herhangi bir boşluk yok.